الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه أما بعد قوم مسلمين ومسلمات jemaah solat maghrib yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala diberi kesempatan antara maghrib dan isya ini dalam sebuah pembahasan ayat Al Quran. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala melipat gandakan pahala untuk semuanya dan memberikan pahala sebesar-besarnya kepada semua pihak yang menjadi sebab terselenggaranya acara yang baik ini dan semoga Allah subhanahu wa ta'ala memudahkan untuk kita semua segala kebaikan di dunia dan di akhirat dan menjadikan kita semua sebagai orang-orang yang selalu diberi afiat dan keselamatan di dunia dan di akhirat innahu waliyu dhalika walqadiru alaih dalam waktu yang singkat ini saya akan membacakan atau akan mengkaji sebuah ayat Al-Qur'an ringkas pada kalimat-kalimatnya namun muhkam di dalam kandungannya sangat dalam makna dan pelajaran-pelajaran yang terurai padanya sebuah ayat yang diperlukan oleh setiap muslim dan muslimah di berbagai sudut kehidupannya dia berada di sebuah surah disunnahkan untuk dibaca di hari perkumpulan kaum muslimin yaitu di, di idul fitri dan idul adha Ayat ini berada di surah Al-Qamar. Surah Makkiyah. Yaitu firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa kullu amrin mustaqir." Dan setiap perkara, segala sesuatu telah ada ketentuan dan ketetapannya. Segala sesuatu telah ada ketentuan dan ketetapannya. Kalimat dari ayat ini itu datang di konteks bantahan terhadap kaum musyrikin yang mengingkari hari kiamat. Bahkan mereka menentang menantang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menunjukkan kebenaran Islam yang beliau bawa. Kaum musyrikin berkata, "Ya wahai Muhammad, kalau memang engkau benar, maka buatlah Bulan itu terpecah menjadi dua. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermohon kepada Allah agar bulan dipecah menjadi dua. Maka terbelahlah bulan itu menjadi dua. Disaksikan oleh kaum musyrikin. Yang berada di sekitar Nabi yang sedang perjalanan semuanya menyaksikannya. Namun setelah itu mereka mendustakannya dan mengatakan bahawa mata-mata kalian telah disihir oleh Nabi Muhammad. Iqtarabatis sa'atu wan syaqqal qamar wa iya ayatay yuridu wa yaqulu sihrun mustamir wa kadzabu wattaba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir. Telah dekat hari kiamat dan telah per telah terpecah bulan itu menjadi dua. Dan mereka ini kaum musyrikin kalau melihat tanda kebesaran Allah mereka berpaling. Bahkan mereka berkata itu adalah sihir yang berkelanjutan dari Nabi Muhammad. Mereka mendustakan dan mengikuti hawa nafsu mereka padahal jelas kebenaran. Kemudian Allah ingatkan wa kullu amrin mustaqir. Segala sesuatu itu sudah ada ketetapannya. Maka kalimat ini mewarnai kelanjutan dari surah. Allah Subhanahu wa taala sebutkan kebinasaan umat-umat yang telah lalu. Tatkala mereka mendustakan ayat-ayat Allah, mendustakan para rasul. Makanya disebut kisah kaum Nabi Nuh. Bagaimana mereka mendustakan para rasul mereka? Kemudian mereka ditenggelamkan di banjir bandang yang sangat besar. Air dari segala penjuru, dari bumi, dari langit, dari gunung memancar dan tidak ada yang bisa selamat kecuali pengikut Nabi Nuh yang naik di atas perahu bersamanya. Kemudian Allah terangkan bagaimana kaum Ad dibinasakan dikirim kepada mereka angin dalam hari yang sangat dahsyat sehingga kaumnya itu seperti kokok kurma yang hilang kepalanya semuanya mati tanpa kepala Kemudian Allah sebutkan kebinasaan kaum semut disebutkan kebinasaan kaum Lut lalu disebutkan kebinasaan kaum Firaun Fir'aun dan bala tentara ya. Iya. Wa kullu amri mustaqir. Setiap perkara itu sudah ada ketetapannya. Sudah jelas kalimat Allah subhanahu wa ta'ala. Bagi siapa yang mendustakan para rasul. Bahawa kebinasaan akan menimpa mereka. Di dunia maupun di akhirat. Dia itu ketetapan yang Sudah pasti. Tidak ada yang bisa keluar darinya. Kemudian di dalam kandungan surah juga bahwa kebenaran itu akan selalu ditampakkan oleh Allah, selalu dimenangkan. Makanya para rasul itu selalu dijayakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terhadap kaum yang mendustakannya, Allah tunjukkan kebenaran para rasul bukan di dunia saja tapi di akhirat juga Allah tampakkan kemenangan mereka dan kebenaran mereka Inna lanansuru rusulana walladheena amanu fil hayatid dunya wa yauma ashad Sesungguhnya kami menolong para rasul kami dan orang-orang yang beriman di kehidupan dunia dan ke kehidupan hari kiamat tatkala saksi-saksi berdiri memberikan persaksian. Walaqad sabaqat kalimatuna li ibadinal mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun Allah Al firman telah tetap kalimat kami kepada hamba-hamba kami para rasul sesungguhnya mereka akan selalu ditolong dan sesungguhnya tentara-tentara kami merekalah yang akan menang. Itu ketetapan Allah dipastikan untuk para Rasul dan untuk orang-orang yang beriman bersamanya. Makanya ketika kaum munafikin moloqolok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya, biarkan Nabi Muhammad dan para sahabatnya. Jangan kasih apapun ke mereka. Sebentar lagi kehabisan nafkah akan bubar sendiri. Maka Allah Subhanahu wa taala menjawab mereka. Walillahil izzatu wali rasulih walil mu'minin. al munafiqina la yafqahun. Sesungguhnya izzah itu milik Allah, milik rasulnya dan milik kaum mukminin. Tapi kaum munafikin tak tahu tentang hal itu. Tak paham akan hal tersebut. Mereka akan selalu dijayakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena itulah agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan selalu tinggi. Walaupun ada orang-orang yang ingin merendahkannya, ada orang-orang yang ingin menghinakannya, menistakannya. Agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Islam ini akan selalu tinggi. Karena itu ketetapan Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda al-islamu ya'lu wa la yu'la alaihi. Islam itu akan selalu tinggi dan tidak ada yang akan lebih tinggi darinya. Tuntunan dan syariatnya telah ditetapkan oleh Allah sempurna. Allah berfirman al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madinah. Pada hari ini telah kesempurnakan agama kalian untuk kalian dan telah kucukupkan nikmat ku atas kalian serta telah kuridai Islam sebagai agama kalian. Wa kullu amri mustaqir. Segala perkara sudah ada ketentuannya, ketetapannya. Itu Islam akan selalu ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana tuntunan dan syariatnya Akan terus berjalan bersama kita, akan terus bersama umat ini dari pokok-pokok agama, rukun-rukun Islam, rukun-rukun iman. Itu hal-hal yang sudah ditentukan, sudah dipastikan, sebagaimana kebersamaan manusia, kekuatan mereka, kekuatan umat Islam. itu di dalam kebersamaan di dalam persatuan bukan di dalam perpecahan dan itu sudah ketetapan Allah Subhanahu wa taala Allah berfirman wa'tashimu bihablillah jami'an wa la tafarraqu berpegang teguhlah kalian semua dengan tali Allah dan jangan kalian berpecah belah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mengabarkan tentang kejadian-kejadian fitnah-fitnah yang terjadi di akhir zaman banyaknya perpecahan perselisihan maka Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan sebuah ketentapan. kata beliau kepada para sahabatnya innahu mayya is minkum fa sayar ikhtilafan kathira fa'alikum bi sunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al mahdiyyin min ba'di abdu alaiha bin nawajid sungguhnya barang siapa di antara kalian yang hidup setelahku maka dia akan melihat perselisihan pendapat yang banyak hendaknya dia berpegang dengan sunnahku dan sunnah para khulafa ar-rasyidin yang datang setelahku itu ketetapan Allah bagi siapa yang ingin selamat dan di sebelumnya sebelum riwayat itu Nabi SAW bersabda kepada para sahabat Usikum bitakwa Allah Wassam'i wa ta'a Wa in alaikum abadun habashi Saya wasiatkan kalian untuk bertakwa kepada Allah Mendengar dan taat kepada pemimpin Walaupun yang menjadi pemimpin kalian Budak Habasyah yang sangat hitam Asalnya budak tidak layak jadi pemimpin Tapi dia sudah, sudah jadi pemimpin Maka perintah Nabi dengar dan taat. Itu ketentuan di dalam kebersamaan. Ditetapkan oleh Allah dan Rasulnya. Di dalam hadis Hudhaifah bin Ulyaman. Riwayat Bukhari dan Muslim. Ketika Nabi SAW terangkan. Terdajinya fitnah-fitnah di tengah manusia. Maka Nabi SAW bersabda talzam jama'at al-muslimin wa imamahum. Kamu terus berkomitmen bersama jemaah kaum muslimin dan imam mereka. Itu cara selamat. Cara untuk selamat. Harus menjaga kebersamaan di dalam sebuah negara. Mendengar dan taat kepada pemimpin. Bahkan di kondisi yang sangat pemimpin misalnya berbuat zalim, berbuat hal yang tidak benar, tapi sepanjang dia masih muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam perintahkan isma wa athi. Dengar dan taat. Wa dhuhruka wa ukhidha maluka, walaupun dipukul punggungmu, diambil hartamu. Itulah yang dipahami oleh para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya di masa akhir masa para sahabat ketika datang kezaliman Hajjat bin Yusuf. Manusia datang kepada Anas bin Malik di antara akhir sahabat yang meninggal. Dan di Basrah beliau adalah akhir sahabat yang paling meninggal di kota Basrah. Datang mereka kepada Anas bin Malik. Anas bin Malik menyampaikan suatu hal yang sudah tetap. Kata beliau, "Isbiru hatta talqauni alal haud." Bersabarlah kalian sampai kalian ku di telaga. Maksudnya di hari kiamat. Demikianlah saya dengar dari Nabi kalian, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu amri mustaqir. Setiap perkara itu akan tetap. Kebenaran itu akan selalu tampak. Di dunia, kul ja'al haqq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Katakan kebenaran telah datang dan kebatilan akan sirna. Kebatilan itu akan selalu pergi. Dan di hari kiamat Allah Subhanahu wa taala akan selalu menampakkan yang hak itu. Yauma idzi yuwaffihum dinahumul haq wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin. Pada hari kiamat Allah mencukupi pembalasannya yang penuh dengan kebenaran dan mereka akan tahu bahawa dialah Allah yang maha hak, yang maha benar lagi maha terang maha menjelaskan Karena namanya adalah al-haq yang maha benar. Allah subhanahu wa ta'ala cinta kebenaran. Dan Allah meninggikan derajat orang-orang yang benar. Dan itu ketentuan Allah. Wa kullu amri mustaqir. Segala perkara sudah ada ketetapannya. Orang-orang kafir Mekah diingatkan. Setelah kisah-kisah itu tadi di surah Al-Qamar. Maka diingatkan kepada penduduk Mekah, aku farukum khairum min ulaikum allakum bara'atun fi zubur Ini orang-orang kafir kalian di Mekah ini, ingin lebih baik daripada umat-umat yang telah diminasakan itu? Atau mereka sudah ada perjanjian di dalam kitab Allah bahwa mereka akan diselamatkan? Dan mereka berkata, kami akan menang. Allah menjelaskan ketetapannya, sayuhuz jama' wa yuwalluna dubur mereka nanti semua akan dikalahkan dan mereka akan lari ke belakang. Dan itu sudah terjadi. Bagaimana mereka dikalahkan di Mekah, ditaklukkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam para sahabat. Ketentuan dari Allah Subhanahu Wa Taala, kebenaran akan selalu diperlihatkan. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala jelaskan di kelanjutan surah Al-Qamar tentang keimanan kepada takdir. Inna kulla shayin aku Sesungguhnya segala sesuatu itu kami ciptakan dengan takdir. Ketentuan dari takdir Allah berjalan di tengah manusia. Tidak ada yang bisa menolaknya. Tidak ada yang bisa merubahnya. Siapapun dia. Itu ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Wa kullu amri mustaqir segala ketentuan Allah, segala perkara sudah ada ketetapannya. Tidak berubah lagi. Sudah ditetapkan. Karena itu kita imani segala ketentuan dan ketetapan Allah Subhanahu wa taala dan keimanan kepada takdir itu adalah rukun iman yang keenam. Dari hal yang tidak syah keimanan seorang hamba kalau dia tidak mengimani ketentuan dan takdir Allah Subhanahu wa taala. Apa yang menimpa kita Berupa kebaikan Ataupun keburukan Kelapangan atau kesusahan Afiat, sehat Ataupun ada wabah, ada penyakit Itu ketentuan dan takdir Allah <tuh> Subhanahu wa ta'ala Inna kulla syai'in khalaqanahu biqadar Sungguhnya segala sesuatu Kami telah cipta dengan takdir Wa kullu syai'in fa'aluhu fi zubur wa kullu sagirin wa kabirin mustathar segala sesuatu yang mereka lakukan sudah tercatat di buku-buku segala yang kecil dan yang besar sudah tertulis semuanya ditulis sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala wa kullu amri mustaqir dan segala perkara itu segala sesuatu itu ada ketetapannya. Di antara hal di antara hal yang Allah tetapkan di tengah makhluk, Allah Subhanahu wa taala tetapkan -ta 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 penciptaan mereka adalah untuk beribadah kepada-Nya. Allah berfirman wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada aku. Mau ke mana? Kita ini dicipta untuk beribadah kepada Allah Untuk menjadi budak Allah Menjadi hamba Allah Kalau kita lari darinya, keluar darinya Maka pasti akan menjadi budaknya syaitan Ada budak hawa nafsunya Budak hawa nafsunya Segala sesuatu sudah ada ketetapannya Allah berfirman wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iya wa ihsana dan Rabbmu telah menetapkan bahwa kalian tidak boleh beribadah kecuali hanya kepada Dia, kepada Allah. Dan juga Allah telah menetapkan kalian wajib berbuat berbakti kepada kedua orang tuamu. Itu ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Kerana itu diutus para nabi dan para rasul untuk hal tersebut. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wa jatanibut tagut." Sungguh Allah telah mengutus pada setiap umat seorang rasul. Agar supaya rasul tersebut mengajak umatnya beribadahlah kalian hanya kepada Allah dan jauhilah segala yang diibadahi selain daripada Allah. Itu sudah tetap. Sebagaimana kehidupan ini kita dicipta. Ciptaan keberadaan kita di dunia ini adalah untuk ujian dan cobaan. Tidak ada yang bisa merubahnya. Itu ketentuan dan ketetapan Allah. Subhanahu wa ta'ala. Alladhi khalaqal hayata alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Dialah Allah yang menciptakan kematian dan kehidupan untuk menguji kalian Siapa di antara kalian yang paling baik amalannya Inna khalaqana al insana min nutfatin amshajin nabatalih fajalna lahu samian basira Sungguhnya kami menciptakan manusia dari setetes air yang bercampur Kemudian kami mengujinya Kami jadikan dia memiliki pendengaran dan pelihatan Itu ketentuan Allah subhanahu wa ta'ala Di ujian Sekarang kita periksa Mau ke mana? Harus kita periksa diri kita Kita dalam ujian Selamat atau tidak Menempuh ujian atau tidak wa kullu amri mustaqir segala sesuatu sudah ada ketentuannya di dalam hidup ini Allah sudah tentukan bahwa makhluk itu hanya ada dua golongan farikum fil jannati wa farikum fis sa'ir satu golongan di dalam sorga dan satu golongan di dalam neraka yang menyala-nyala. Wa minhum syaqiyun wa minhum sa'id. Di antara mereka ada yang merugi dan di antara mereka ada yang beruntung. Wa annahu huwa adhaka wa abaka. Dialah Allah yang membuat menangis dan Dia pula Allah yang membuat tertawa. Hanya ada dua golongan. Tidak ada golongan yang ketiga. Ada golongan yang kanan yang beruntung, yang tersenyum berseri-seri wajahnya pada hari kiamat. Allah telah jadikan sebab-sebab untuk menuju ke sana ada jalannya sebagaimana Allah telah jadikan jalan yang mengantar kepada neraka dan mengantar kepada kebinasaan wahdina hunnajdain Allah firman kami telah beri hidayah kepada manusia dua jalan perlu diingat tidak diterangkan kepada kita jalan yang baik saya bahkan agama ini saking sempurnanya jalan yang baik dijelaskan supaya kita ikuti jalan yang buruk juga diingatkan supaya kita berhati-hati darinya jangan sampai jatuh di dalamnya diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhu beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi ayyadul ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum Wahyum dirahum syarrom ayat alamuhulahuk. Sesungguhnya tidak ada seorang nabi pun sebelumku, kecuali wajib atas nabi tersebut menjelaskan segala kebaikan yang dia ketahui bagi umatnya, dan wajib atas nabi tersebut untuk menjelaskan segala kejelekan yang dia ketahui bagi umatnya. Mau ke mana? Jalan itu kita yang memilihnya. Kerana itu di dalam hadits qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman ya ibadi inma hiya a'malukum ahsiha lakum thumma waffiqukum iyaha fa man wajada khairan falyahmidillah wa man wajada ghaira dhalika fala yaluma illa nafsa. wai hamba hambaku itu amalan-amalan kalian sendiri Siapa yang mendapati kebaikan hendaknya dia puji Allah Subhanahu wa taala yang memberi dia taufik untuk itu Siapa yang mendapati selain daripada itu, jangan sekali-kali dia mencela kecuali dirinya sendiri. Dia harus cela dirinya. Agama sudah diterangkan, Al-Qur'an sudah menjelaskan segala sesuatu. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak meninggalkan sedikit pun dari perkara dunia dan akhirat kita kecuali beliau telah memberikan keterangan, kejelasan di dalamnya. Kalau ada yang mendapatkan kejelekan, berarti masalahnya pada diri dia sendiri segala sesuatu sudah ditetapkan. Wa kullu amri mustaqir. Bagi siapa ingin surga, jalannya jelas. Bagi siapa ingin neraka, perbuatan-perbuatannya juga diterangkan. Ini perbuatan penduduk neraka. Yang paling ringkasnya di ayat-ayat kita semua menghafalnya. Fa man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Barang siapa yang gemar berbagi, berbagi ilmu, berbagi harta, berbagi manfaat, berbagi kebaikan. Wattaqa dan dia selalu bertakwa. Dan dia benarkan adanya al-husna, adanya akhirat. Dia bersyahadat la ilaha illallah, maka kami akan mudahkan dia menuju ke surga. Ini sebab yang mengantar ke surga. Tapi sebaliknya wa amma man bakhila wastagna wa kazzaba bil husna, fasaniysyuruhu lil usra. Barang siapa yang bakhil merasa cukup bersombong dengannya dan mendustakan Al-Khusna maka kami akan mudahkan dia kepada neraka sudah ditetapkan hal tersebut sudah jelas dari ketetapannya sebagaimana setiap orang itu akan mendapatkan dari amalannya masing-masing apa yang dilakukan di dunia ini Semuanya adalah buah dari amalan kita. Tidak ada yang lepas dari kita sendiri. Man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa 'alaiha. Wa ma rabbuka bidhallamin lil 'abid. Barang siapa yang beramal salih, maka itu untuk dirinya sendiri. Dan barang siapa yang berbuat kejelekan, dia sendiri akan menanggungnya. Dan RobMu tidak pernah mendolimi seorang hamba pun. Kau muslimin dan muslimat. Jumat salat maghrib rahimai wa rahimakumullah. Wa kullu amri mustaqir. Segala sesuatu itu sudah jelas ketetapannya. Ada ketentuannya. Ada ketentuannya. Setiap manusia yang hidup. Sudah ditetapkan ajalnya. Mau ke mana? Tidak ada yang kekal di atas muka bumi ini. Siapapun dia. Mau raja, mau rakyat, kaya miskin yang di atas yang di bawah besar kecil laki-laki perempuan kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilaina turja'un setiap jiwa akan merasakan kematian kemudian kalian semua akan kembali kepada kami aina ma takunu yudrikkumul maut walau fi burujin di manapun kalian berada kalian akan dijemput oleh kematian Walaupun kalian berada di benteng yang sangat kokoh Katakanlah sungguhnya kematian yang kalian selalu lari darinya, kematian itu akan menjumpai kalian. Kemudian kalian semua akan dikembalikan kepada Allah yang Maha Mengetahui yang tampak maupun yang tidak tampak. Lalu kalian akan diberitahu tentang segala amalan yang kalian lakukan. Diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Abu Malik Al-Sya'ri radhiyallahu taala anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullun nasi yajdu faba'i'u nafsuhu famu'tiquha aw mubikha." Setiap orang itu di dunia ini berusaha. Dengan usahanya dia menjual dirinya, melakukan transaksi. Dia menjual dirinya. Hanya ada dua, Ada yang membebaskan dirinya dari api neraka, dan ada yang justru menghancurkan dirinya. Kedalam api neraka wal iyad billah maka tidak ada yang bisa lari dari ketentuan dari ajal ada sakaratul maut yang akan datang menjemput jangankan kita manusia yang paling baik yang pernah menginjakkan kakinya di atas muka bumi ini hamba Allah subhanahu wa taala dari seluruh nabi dan rasul adalah yang termulianya yang termulia dan teragungnya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau juga mengalami sakaratul maut. Pingsan beberapa kali. Beliau berkata la ilaha illallah innal lil maut sakarat. La ilaha illallah sungguhnya kematian itu adalah sakarat, keletihan di atas keletihan. Hal yang berat di atas hal yang berat. Itu ketentuan Allah, tidak ada yang bisa lepas darinya. Begitu masuk ke alam kubur, sudah dipastikan ada pertanyaan malaikat. Dan itu harus dijawab. Dan Allah Subhanahu wa taala telah tetapkan ayat-ayat tentang hal tersebut. Hatta idza jaa'a ahaduhumul maut qala rabbi rji'un la'alli a'malu fi ma tarak. Kalla innaha kalimatun huwa qa'iluha wa min wara'ihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Begitu salah seorang di antara mereka didatangi oleh kematian, dia berkata, "Hai oh, ya Rabb kami, kembalikanlah kami. Barang kami, barangkali kami bisa beramal saleh pada apa yang kami tinggalkan dulu di dunia." Ini sudah keluar ruhnya, baru dia menyesal. Maka Allah berfirman, "Kalla, sekali-kali tidak." Itu hanya kalimat yang dia ucapkan. Di belakangnya ada alam barzah, ada alam kubur. Ila yaum yub'atsun, sampai hari kebangkitan, hari kiamat lain lagi. Hari kiamat lain lagi. Kita dengarkan tadi ayat-ayat di surah Yasin di salat Maghrib. Wa nufikha fi as-suri fa idahum minal ajdathi ila rabbihim yansilun. Dan ditiuplah sangkakala. Maka tiba-tiba mereka dari kubur bangkit menuju kepada Rabbnya itu di padang mahsyar. Qalu ya waylana man ba'athana min marqadina hadza ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqal mursalun. Mereka berkata wahai betapa celakanya kami. Siapa yang membangkitkan kami? Ini dulu orang-orang mengingkari hari kebangkitan. Sekarang dia, li dia lihat, dia saksikan. Barulah mereka sadar. Inilah yang dijanjikan oleh Allah Ar Rahman. Dan telah benar para Rasul. Akan tampak kebenaran para Rasul. Ia. In kanat illa sayhat wahidatan, faidahum jamiul ladina <tinyum> muhdzarun. Fal yawma la tujza nafsun pada kullu nafsin bima kasabat wa ma illa bima kuntum ta'malun Perhatikan bagaimana di hari itu mereka sudah menyadarinya Ternyata hanya satu kali tiupan saja mereka semuanya sudah hadir di sisi Allah Pada hari itu setiap jiwa dibalas sesuai dengan amalannya masing-masing dan kalian tidak akan dibalas sesuai dengan amalan kalian. Setelah hari kiamat, hari kebangkitan, ada pertanyaan Allah di sana. Ketentuan sudah Allah tetapkan. Allah bersumpah akan bertanya tentang hal tersebut. Semua dari kita harus menjawabnya. Allah berfirman, "Fawarabbika lanas, fawarabbika lanas'alannakum ajma'in amma kanu ya'malun." Demi Rabbmu hai Nabi Muhammad Allah bersumpah dengan dirinya sendiri Demi Rabbmu hai Nabi Muhammad Sungguh kami akan bertanya kepada mereka semua Tentang apa yang mereka lakukan di dunia Dan itu pertanyaannya ada dua Wa yawma yunadihim fayakulu mada Wa yawma yunadihim fayakulu aina syuraka Ia alladina kuntum taz'umun Ketika Allah memanggil manusia pada hari kiamat Kemudian Allah bertanya di mana sekutu-sekutu yang kalian sangka? Kita akan ditanya tentang ibadah kita. Kemurnian ibadah kepada Allah. Kalau ada yang berbuat kesyirikan, itu adalah hal yang paling pertama dipermasalahkan. Tentang menjawab para rasul. Allah berfirman wa yauma yunadihim fa yaqulu madza mursalin. Ketika Allah memanggil kemudian Allah berfirman, bagaimana kalian menjawab para rasul? Bagaimana kalian menjawab para rasul? Sudah ditentukan Setiap dari kita pasti akan melewati jembatan yang dihamparkan di atas neraka. Allah berfirman, "Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Thumma nunji alladhina attaqu wa nadru adh-dhalimin fiha jithia." Tidak ada seorang pun di antara kalian kecuali dia akan mendatangi neraka Jahannam. Ada dua penafsiran di situ di kalangan ulama ahli tafsir. Yang pertama semua orang akan melewati neraka. Tapi kalau penghuni surga dia cuma lewat saja kemudian keluar. Adapun penduduk neraka dia sudah jatuh di dalamnya. Dan penafsiran yang kedua mendatangi neraka Jahannam itu melewati jembatan yang dihamparkan di atas punggung neraka Jahannam. Ada jembatan yang dihamparkan. Dibahasakan oleh Nabi Lebih tipis dari rambut Lebih tajam daripada pedang Sangat licin sekali Siapa yang bisa lewat di situ Para Nabi di ujung jembatan Doa mereka Allahumma salim salim Ya Allah selamatkanlah selamatkanlah Semuanya akan melewatinya Sumpah dari Allah Karena ala rabbika hatman makdiyah Itu dari Rabbmu adalah ketentuan yang sudah dipastikan Tidak bisa berubah Yang menyelamatkan seorang adalah amalannya sendiri. Apa yang dia lakukan di atas muka bumi ini? Makanya disebut sifat orang yang selamat. Kemudian kami selamatkan orang-orang yang bertakwa. Dan kami biarkan orang-orang yang zalim jatuh di dalamnya dalam keadaan berlutut. Kalau ada yang bertanya, kenapa penduduk sorga juga lewat di neraka? Jawabannya itu kesempurnaan nikmat Kesempurnaan nikmat Coba bayangkan ya Penduduk sorga ketika masuk ke sorga Nikmatnya dua Nikmat yang pertama diberi kemuliaan dengan sorga Dan nikmat yang kedua Diselamatkan dari api neraka Mereka sudah lihat dahsyatnya neraka Tidak mungkin mereka bisa hidup di situ Maka kesyukuran terbesarnya ketika masuk ke sorga Salah satunya adalah Diselamatkan dari api neraka Dan itu kesempurnaan nikmat namanya Neraka itu siksaan yang paling ringannya itu siksaannya Abu Talib. Yang paling ringan siksaannya. Di lapisan neraka paling atas. Dia hanya dipanaskan dua trompa sendal alas kaki. Kemudian Abu Talib diperintah memasukkan kakinya di situ. Belum lagi kakinya menginjak, mendekati trompa itu kepalanya sudah mendidih. Kepada yang sudah mendiri, saking dahsyatnya, panasnya terompa tersebut. Ini siksaan yang teringan di neraka. Waliyahulillah. Ketentuan Allah sudah ditetapkan. Wa kullu amri mustaqir. Dan dijelaskan innal mujrimina fi dhalali wa su'ur. Sesungguhnya orang-orang yang melakukan ijram di dalam kesesatan dan di dalam neraka. Tapi juga Allah terangkan innal muttaqina di akhir surah innal muttaqina fi jannati wa fi maqa'idi sidiqin inda malikin muqtadir sungguhnya orang-orang yang bertakwa berada di dalam sorga dan sungai-sungai yang mengalir di kedudukan jujur di sisi rob mereka maka ini hari-hari kehidupan kalau kita tidak gunakan dalam kebaikan kita tidak gunakan pada hal yang dicintai dan diridhai oleh Allah kita tidak membenahinya, tidak menatanya Tidak membangun rumah kita dari sorga Semenjak hari-hari kita di dunia ini Kapan kita akan membangunnya? Ini renungan yang mendalam Harus selalu kita ingat kaidah ini Wa kullu amri mustaqir Segala sesuatu itu Sudah ada ketentuan dan ketetapannya Di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Maka Alhamdulillah Agama ini dimudahkan Belajar dari agama juga dimudahkan, apalagi di masa sekarang ini. Orang-orang yang ingin kebaikan mendengarkan dari ilmu agama, dia bisa mendengarkan melalui berbagai media, berbagai fasilitas, berbagai kemudahan. Banyaknya ujian-ujian dan cobaan itu harusnya membuat kita semakin giat beribadah kepada Allah, subhanahu wa ta'ala, agar supaya. kita tutup kehidupan itu dengan hal yang paling baiknya. Kita tutup kehidupan itu dengan hal yang paling baik dan paling indahnya. Dan ini renungan yang sangat mendalam penting untuk diperhatikan oleh setiap muslim dan muslimah. Apapun keadaan kita di dunia ini. Kita di kondisi susah, di kondisi lapang, dalam keadaan afiat, sehat atau kena ujian, cobaan, musibah, pada segala keadaan ada pintu ketaatan, lahan-lahan ibadah. Lahan-lahan ibadah. Kita doakan saudara-saudara kita ibadah. Kita bersabar itu ibadah. Kalau bisa dia ridha itu ibadah lebih tinggi lagi. Mau lebih hebat lagi dia bersyukur malah. Ketika kena ujian dan cobaan dan yang paling merugi itu adalah orang yang kerjanya ngomel saya. Iya. Rusuh di sana sini, keluh kesah di sana sini. Ini sampai kapan kita mau kayak begini? Sampai kapan? Sampai kapan? Sampai kapan? Coba berkeluh kesah saya. Maka ketika diuji itu Rasulullah telah terangkan, "Man radhiya falahur ridha." Siapa yang ridha, Allah beri keridhaan untuknya. Siapa yang marah, maka untuknya kemurkaan. Kita ada tiga jenjang: bisa bersabar, bisa ridho, bisa bersyukur. Sabar itu orang kena musibah, tapi dia tahan dirinya, tidak bergejolak, tidak kesah Itu sabar namanya. Kalau ridho itu, dia kena ujian, tidak ada gejolak di dirinya. Dia terima sepenuh hati, itu ridho namanya, lebih tinggi derajatnya. Ada yang lebih tinggi lagi namanya syukur. Dia dapat ujian malah bersyukur kepada Allah. Subhanahu wa taala. Sebab di belakang ujian dan cobaan itu terdapat puluhan nikmat dan karunia Allah. Dan ini perlu kita kaji sendiri. Kalau ingin saya bahasakan, kata di belakang syukur ini terdapat puluhan nikmat dan karunia Allah. Iya. Memang ada puluhan pembahasan besarnya nikmat dan karunia Allah di belakang ujian dan cobaan. Segala sesuatu sudah ada ketentuan dan ketetapannya. Sisa kita tata diri kita. Kita bersemangat pada kebaikan. Dan di akhir dari kalimat ini sudah habis waktunya, sudah masuk waktu isya. Saya tutup dengan sebuah wejangan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ihris ala ma yanfa'uk Wasta billahi wala tajaz. Ta Bersemangatlah kamu meraih apa yang bermanfaat bagimu. Mohon pertolongan kepada Allah. Kedua. Dan yang ketiga wala tajaz. Ta Jangan kamu merasa lemah. Di kondisi apapun suara itu harus ada semangat. Jangan merasa kalah. Jangan merasa lemah. Sepanjang dia selalu bermohon kepada Allah, dia akan kuat. Bisa bangkit di kondisi apapun. Bumi ini sudah dijadikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di bawah kaki kita. Jangan kita pikul di atas punggung kita. Masalah-masalah dari kehidupan dunia itu hal yang jangan hal jangan melekat di hati. Sebab itu akan membebani kehidupan kita. Buat yang melekat di hati itu adalah ketergantungan kepada Allah. Tawakal kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Keterikatan kepadanya. Dan itulah kunci keselamatan. Ihris alama yang Bersemangatlah lahir raya apa yang bermanfaat bagimu wastain billah mohon pertolongan kepada Allah wala ta'jaz dan jangan engkau merasa lemah semoga Allah Subhanahu wa taala selalu menjaga kita semua di atas kebaikan dan mencatat untuk kita semua keberhasilan kemudahan kesehatan afiat serta keselamatan di dunia dan di akhirat sebagaimana Allah Subhanahu wa taala memudahkan kita di majelis yang baik ini dalam suasana kesehatan dalam kebaikan. Semoga Allah Subhanahu wa taala selalu menjaga kita di atas kebaikan di dunia dan di akhirat dan mempertemukan kita semua di surga Allah Subhanahu wa taala yang penuh dengan kenikmatan. Innahu waliyudzalika walqadiru alaih wallahu taala alam. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.